Tini ang nongni bagui kaisa kwtal video tubui faikha omo wngkha tabuk khoboro jehino chorcha wngui tongo. Khobor belai no information ni kaisa news ba khobor. Norok jodi no khobor rwna khe norok nugui tongno tabuk. Nimisa priya hinui khoroksa nurse no yemen desh o bwtharnani ba kotok sori thwinani kaisa sasti rwjakmani. Norok saida mankha jodi no saimaya hwnkhe norok o video saimanai ani video o hwnkhe naitongtwui norok ani channel o paiasa. Saimankha nimisa priya mungui khoroksa nurse no yemen ni rashtrapati thwinani sentence rwui rwkha hinui. Thwinani sentence rwui rwkha hwmani jodi norok saimaya gangsa khwnarwui no omo wngkha aro kotok sori bwtharnani kaisa sasti. Hwnkhe puila no sinai je sabo nimisa priya bo boroni bo jagani bo bahai khe Arabian desh yemen o thangui aroni president bai thwinani sentence rwjakha. Tai tamo dosh khaiui nimisa priya amswk thwinani hai kaisa kotorma sasti mankha. Amo joto khulugui swlainai ani o video o. Puila no sana nimisa priya ni ajaima jaga bo wngkha Kerala ni kaisa Palkar hinui kaisa jaga. A jaga o bo chwrai o achai torwui lokha tai saimankha bo 2008 bisio ba 2008 ni bisio bo nukhung ni chubachub borok ni chubachub bai yemen desh o thangui bo nurse khaikha. Nurse khaiui bo aroni kwbangma hospital o no nurse ni chakiri ni service rwkha. Ulo saimankha je bo 2011 bisio phaiui chini India ni chwla khoroksa Kerala ni chwla bai no bo kaijakha. Bini bwsai ni mung wngkha Tony Thomas mungui. Saimankha bo bini bwsai bai kaijakmani pore borok joto nukhung kaisa borok thangkha taisa yemen o kifilui aro thangui nimisa priya ni khoroksa chwrai wngkha. Saimankha je yemen o thangui tongfru borok ni arthik obostha ba rang rini kisa belai kwlaima bai bini bwsai bai bini kaisa bwsa wngmani chwrai bwrui bai borok taisa India o Kerala o kifilui faipaikha. Kintu nimisa priya hwnkhe bo India o kifiliya bo yemen desh o no tongui tongkha. Saimankha ulo bo aro tongmani pore bo uansukha je yemen o bo kaisa clinic khulukna hinui tamoni hinkhe nimisa priya kwbangma hospital o no nurse ni service khaijak hwnkhe bo uansukha kaisa clinic khuluknani hinui. Ulo bo clinic khuluknani bagui naifuru hwnkhe yemen ni kaisa niyom kanun tongo omo wngkha kebo kaisa kubun desh ni borok rok thangui aro clinic rok phano kun kaisa business phano khaina hwnkhe swkang aroni local borok bai se partner khaiui a business o ma khaio hinui. Ulo nimisa priya aroni chwla khoroksa yemen chwla khoroksa bai business partner wngkha. Bini business partner chwla ni mung wngkha Talal Abdu Mahdi mungui khoroksa chwla. Oro ang nongno kaisa kok sao no o Talal Abdu Mahdi chwla no bwtharu hinui no nimisa priya no thwinani sasti rwjago yemen desh o. Hwnkha khe bahai khe bini kaisa business partner no bwtharu hinui bo o sasti mankha amo ba kaham khe swnamnai. Borok khorok ni business partner wngmani pore yemen desh o 2014 bisio kaisa griho choba ba bongni a jagao griho choba wngkha hinui. Norok saimana griho choba tamino hin desh kaisa o no je uthul puthul wnglaimano hino. Jefuru a griho choba wngkha afuru kwbangma borok rok no a desh ni janja desh o kifilui thangpaikha haifeno nimisa priya hwnkhe afuru bo a desh no tongui tongkha tamoni hinkhe bini aro bini clinic business o kwbangma rang rwjak tongmani bagui invest khaijakni bagui. Ulo bo aro tongmani pore hwnkhe saimankha je o je business partner Talal Abdu Mahdi hinui chwla khoroksa
2015 bisio bo nimisha priani logi kaisa bo dalali hai kaisa kam khakya saimangka bo nimisha priano bini second bihi khwnui dabi khaikya tai nimisha priani joto passport rok segui naisibakya amoni bagui bo India country o ba chini India o kifli phainani hinui naifano nimisha priya India o kifli phaimaliya tamoni hingke bini joto passport rok no o je bini business partner Tala Abdu Mahadi jotono segui naisibmani pore tebo saimangka o bini business partner nimisha priya ni sakao belai no attachar bo khlaikya hinui babono bukha tokha rok hinui ulo nimisha priya police o thangui case rwkha o bini business partner Talar Abdu Mahadi ni mungui kintu aroni police rok atwla no kunule khaya ulta se nimisha priya no se romri khibika romui bono a yaman desh ni kaisa jail o 6 din ni jail o tonui rwjaka hinui ulo a jail ni bo yogui phaimani pore hingkhai a jail ni khorokjak guard bono kaisa idea rwkha je bo bini a business partner no kaisa nesani bithi rwui bini yakni bini passport rok no khogui nawui taisa India o phaipadi hinui amo bai nimisha priya a guard ni koktui khaino a bini business partner Mahadi no kaisa nesani mane bithi rwkha jate bo mukturi thangmani pore bini passport rok nawui bo India o kifilnani bagui kintu o Mahadi bo kaisa phekjaknai manui chama bai bini sago kisi chacha phekjaknai manui bithi rwphano bo kunu wngya mane kunu behush wngya amoni bagui nimisha priya a bithini dosh bari rwkha amo bai o bini business partner Talal Abdu Mahadi bithini overdose bai thwui thangkha amoni pore nimisha priya no ni sakao kaisa kok siklajaka bo kaisa aroni Yemenis chwlano bwtharu hinui ulo son 2017 bisio bono police rok romkha nimisha priya no tai 2018 bisio hingkhai nimisha priya ni sakao borok khorokjana bwtharu ni mamla wngkha tai 2020 faite bini thani trial court o sogwikha je bono ajibon karabas o bondi khai tonijaknani hinui tai 2023 o hingkhai bini sakao kaisa phaikya je jodi nimisha priya ni je bwtharmani chwlani nukhungni borok jodi no bini case no rang rwui nawui rosai nakhakhai nimisha priya banchimani hinui kaisa case toni tonjakmani amo wngkha kaisa sharia niyom hinui yaman desh o kaisa sharia niyom hinui tongo je thwngnani nukhungni borok rok jodi no rang nakhakhai nimisha priya no bini a je mamla khaijakmani aroni bono rehai rwui mano hinui amo ingraji bai sana thangkhai blood money mane thwngnani nukhungni borok rok no rang rwui case no rofa dafa khaimano tai tabuk nimisha priya ni thani yoknani kaisa no lama mo wngkha o shariat niyom ba nukhungni borok rok no rang rwui bini o case no mwthak rwnani amoni bagui borokni nukhungni borok rok campaign bo khlai tongkha je nimisha priya no banchi rwnani bagui tai saimangkha chini Bharat Sarkar bo tabuk nimisha priya no banchi rwnani bagui chesta nai tongo je bini je borok no bwtharu hinui bini sakao mamla ongo a nukhungni borok no a shariat niyom ni onusare bono banchi rwda mano hinui hingke norok ani o video bahai wngjakha norok jodi no o news rok nugui tongkhakhai norok saimangkha na nimisha priya ni case tabuk bwswk chorotui chorcha o wngui tong chini India ni news channel logo tai norok jodi no saimaya hingkha oro saimangkha na chini India ni bwrui khoroksa nurse yaman desh o bwtharnani sasti rwjakmani aroni president se bono thwngnani sentence rwkha mane bo mas kaisa ni bisingo no bwtharjaknai hinui saklai rwmani norok jodi no ani video chajakhaiba like subscribe share khai di mute hai tebo kotal video rok manani bagui।